Últimamente tin un trend na unda konsumí kolágeno por yuda mantené bo kueru hidratá, pero esaki ta bèrdat? Some studies have shown significant benefits from using collagen supplements, but the evidence is very mixed. Konsumí kolágeno atraves di pildo líkido òf un otro manera por ofresé amino acids i proteina, pero e no ta konfirmá si suplementonan por yuda bo kurpa ku e produkshon di kolágeno. So really what we're trying to emphasize is more lifestyle habits. Bo por yuda bo kueru mustra mas saludabel naturalmente. Por ehèmpel evitá huma, limitá solo, tin un dieet balansiá ku hopi proteina. Amino acids combined with vitamin C, zinc and copper are all needed in the process of making collagen. So the combination of all those nutrients together really produces collagen. You can pretty much get all that you need through just your dietary sources. Mi ta Fabiola Ángela Hernandez pa Tecnoticia.